Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 45 kaw na 52 hta na rai nga ai. Shanhte hpe shabawn dat ngut jang, shi akyu hpyi na matu, dai bum de lung wa sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte ni a kyu hpyi ai ngu ai shaloi, ladat amyu myu, hkrang hkum sumhpa ni hte hpyi chye nga ga ai n rai ni? Kyu hpyi ai ladat law law nga ai hta, kalang mi na, konben langai mi kaw bawda yu ai wa gaw, ma ni hpe n-gu katsan let, hpun ga ret let, rosary akyu hpyi shangun ai ladat woi galaw law re. Shaloi ma ni gaw, shawoi na daram hpun n lu ga ret ai, bai n-gu mung nau n lu katsan ai majaw, dai ma ni hpe lit nga ai wa gaw san yu ai. Shaloi ma ni tsun ai gaw, kyu hpyi ga ni hpe tsun shut na tsang ai majaw, amu galaw hpe myit n-gun n shatat ai majaw, ya na zawn byin ai re hpe tsun dan wa ai. Kalang lang anhte ni myit yu mai nga ai. Amu galaw let kyu hpyi na kun? Dai n rai yang, kyu hpyi let amu galaw na kun? Akyu hpyi ai ngu ai gaw, myit simsa ra ai. Tinang a magam bungli hte shuk shak nga ai ten ni hta, gara hku mung kyu hpyi myit lawm na n loi nga ai. Dai majaw, Madu Yesu shi hkum nan pyi Karai Kasang rai nga tim, kyu hpyi na matu, simsa ai bum ntsa de lung wa nna, kyu hpyi ai rai nga ai. Nang ngai yawng mung, Madu Yesu hpe kasi la let, myit masin simsa ai hte kyu hpyi la lu hkra, shakut sa nga ga law.